Sa SMX sila, ano ba sila Madam Hilda. Lumaro si Shed pala doon. Sino yung Jael na kasama nyo, ano, Boss Shucks? Si ano yan? Si Abok? Ah, kala ko si Abok. Yun o, si Boss Kuya, no? Yun na yun, si Boss Kuya. Jackpot finishing the job. Wala ka. No birds letter. Andito si Bray. Nice man, Bray. Di ba kaya Abok yun? Yung Jael na yun? Binili niya na. Hindi na pala kaya Abok yun. Nagpapalevel lang sa Chaos. Hirap magpa-level ngayon, boy, kahit anong school. Parang sa SG maluwag kahit papaano. Sa SG, magpapa-level. Sa Phoenix, mahirap, wala nang nagpapa-level sa mga to. Puro tamad na magpa-level to. Puro 168 na kasi. Oo, kahit saan siguro, bis. Kahit sa ang school, solo pa level. Wait nga, chat ko muna pala sila. Yung Dream mag 172 na yun ah. Yung Archer na Dream. Mag 172 na yun. oo. Ginawa ng in-type yun, bis. Laki ng XP, gago. Start na. Tara, SP lahat, boy. Ay, CD. Record nyo, bis. Record nyo. Ay, boom! Chick, wala kong gold. Pabili ako, tol. Pasapil na lang. Aray ko. Padrop ako. CD. Pabili nga akong gold, Nix. Nix, kayo nasa inyo yung mga gold, boy, eh. Thank you. Kaya. Boy. Dali. Apak. 3, 2, tara, pasok. Okay, MH lang, boy. Takbo muna tayo. MH lang. Tara, takbo lang na tayo. Tara, makro. Wala pang kalaban, eh. Sa labas pa, boy. Nasa baba, Chaos. Okay, apak L. Apak mid. Apak mid. May miss pa tayo isa. Tara, 3, 2, 1, tara, pasok. Miss mo ko, is. Tara, takbo tayo, boy. Kanan ka. Balik. Labas. Tangina mo tayo inano gago. Tayo pinuntahan. Apak L, boy. Apak L. 3, 2, tara, pasok, L. Okay. Miss siya, base. Tara, takbo tayo. Kaliwa. Sige, tagos nyo. Sige, labas mo na kung hindi mga tagos. Sige, takbo mo, dad. Hindi pa tayo tabol. Ina mo, tayo binabantayan, ah. Gago, tayo binabantayan, boy. Ina mo. SD na ako. Apakar, boy. Sige, maliligaw din yan. Apakar. Miss mo ka, es. Ay, 3, 2, 1, tara, pasok. Ina, maliligaw din yan, boy. Okay, tara, takbo tayo, boy. Ano? Okay, macro ko lang. Ito, chain. Up. Ready, 1 up. Ready, combo. Up. Timing mo, Gok.
Para hindi na kami kumombo makro angat dito, bes. Nandito si Dado. Timing mo gok pag ano yung sila kalaban, dalawa lang kami ni Maki. Wait lang, nasa lab, wala pa, nasa labas pa mga ano. Ito lang tayo, bay. Tayo nahanap. Give ups muna kayo, bay. Okay, andyan burat. Wait lang, nakaapak. Nasa labas pa lang, bay. Okay, dito lang tayo, bay. Pag umikot isang party ng brawler, ah. Palaga natin, bay. Wait lang, wait lang. Nandyan yung lane. Pakil, bay. Pamit tayo. Pamit tayo, bes. Pamit tayo. Okay, pamit tayo, bay. Okay, pamit tayo. Okay, compress Ellis dito, bay. Bababa na agad tayo, ha. Dali, Ellis lang. 3 ito, tara, baba. Baba. Ready, slow. Slow, portal, ha. Slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Balik na. Kaliwa sa taas, bay. Kaliwa sa taas. Dito tayo, mates. Dito lang, wait lang. Andiyan sa L. Wait lang, wait lang, bay, Okay, wait lang. Hindi, nasa labas pa. Easy daw, gusto. Easy nyo muna. Wait lang, Okay, nakapak. Paar tayo. Hindi, dito lang. Kabila lang. 7. Baps kayo, bay, 6. 5. Tara, bababa tayo, 3, 2. Tara, bababa tayo. Ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Atras na. Pabihin ng Odessa, best. Ready, chain. Up. Tara, wag na. Angat na. Sa L pa, boy. Okay lang. Tara, dito lang. Remix tayo dito, best. Remix tayo. Par tayo. Huwag dyan, boy. Nandyan na kayo, best. Guys, wag na dyan. Huwag ka nang umabulgog sa ano, boy. Dito lang. Huwag yung burat amin yan, bis. Tara, baba tayo. 3, 2, 1, tara, baba. Ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Okay, yung Odessa pabiing ako, bis. Atras na, boy. Ready. Atras na. Balik na. Balik na, kanan. Tayo pa MMR sa mga bobon to. Okay, dito lang, boy. Papail tayo, boy, Macro. Ay, hindi. Lilipat ka, boy. Macro lang, pamit tayo, boy. Pamit tayo. Ito. Wag. Harap yan, ready, slow. Tara. Ready, slow. Maipit tayo, Slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Atras na, baba na, Maki. Baba na. Maipit tayo, boy. Macro. Kabila. Pile tayo, boy. Maipit tayo. Macro, nasa taas na yun, Dito lang, babalik tayo, boy. Babalik tayo. Lumabas, hindi nakita ng chaos pala yun, boy. Okay. Tara, balik tayo, Macro. Tawid lang. Dito lang, tara, Macro. Par. Tang ina mo, tinamad na yung burat. Nasa Arbox sa labas. Ito lang, bes, Dito lang. Ayan, may birador na rin, boy. Macro, kabila ka tayo, boy. Kabila. Ala, sinundan nila sa L, Hindi kanila na sa L. Wait lang, bes. Dito lang, bes. Kalma lang. Wait lang, Baba na tayo, boy, Silip tayo, 3 ito, tara, baba. Hawak low. Ready. Up, balik agad, boy. Gago, sorry. Inaabot kayo, boy. Takbo mo na, Nix. Takbo mo na yan. Tara, papatay ako sa depota. Akin, boy. Tang ina mo, doon pala unang pumunta yung mga gago. Lumabas.
First target kayo. Huwag ka nang umuna ko, eh. Mabagal ka bumalik. Naglalag ka, eh. Apak mid, bes. Apak mid. Dali, mabilis yan. 3, 2, 1, tara, pasok. Okay. Tara, lalabas. Abante tayo. Kanan sa taas, boy. Nasa L manggagaling yung chaos, boy. Makara lang. Sa taas lang. Dito lang, boys. Dito lang. Ito lang. Ina mo, abutin pa si Koes. Dito lang. Makro. Makro ko, boy. Dito, tara, papaar tayo. Ay, wag. Fail tayo, bes. Fail tayo. Dikit lang. Dito lang. Tara, silip nga tayo portal, bes. Straight to, tara, silip tayo portal. Makro. Wala. Makro, Nimrod na nandyan, boy. Makro, kabila nga tayo, bes. Kabila. Tayo sa taas umikot. Tara, papaar tayo, boy. Okay, direct. Compress. LS na kayo, boy. LS na kayo. MH. Straight to, tara, galaw. Galaw. Abot siguro tayo dito, boy. Ito, already chain up. Makro. Tong, ina mo, nag-iikot yung isa, boy. Makro. Tara, paar, boy, ah. Wala na. Ubus na, boy. Ubus na. Wait lang. Dito lang. Tara nga, boy. Hawak slow. Ay, wala. Gago. Clashing na, bis. Clashing na. Tubayin ba natin? Sayang. Dito lang. Wait lang, boy. Tara, papamit tayo, bis. Pamit tayo. Tara, pamit tayo. Dito lang, patawirin nyo muna yung KS, boy. Tara, bababa tayo portal, ha. MH sa 3, 2, 1, tara, baba. Baba, ready, slow. Up. Ready, combo. Up, balik. Takbo. Ready, 1 up. Dito sa portal, ha. Ready. Ina mo, nakakuha pa ako. Takbo nyo na, boy. Akin. Ina mo, nag-aati yata yung chaos, boy. Kaya pakara. Paar na yata yun. Apak nga L. Ikot kayo, Maki. Apak L. Ikot kayo. 3, 2, 1, tara, pasok. Pasok L. Hindi, miss lang isa, boy. Ikot kayo, Maki. Yung sa inikutan natin. Fail. Makro. Tara. Okay, nandiyan naman si Koes, boy, pail. Okay, dito lang muna tayo, boy. No, naliligaw yung ano, eh. Okay, nasa labas pa, boy. Wait lang. Wait lang. Nasa R pa yung chaos. Cancel. Sige lang. Mag-unlian dito. Sundot tayo, boy, oh. Tara, 3 to, tara, baba. Ready, slow. Up. Ready, 1, up. Atras after 1, boy. Atras na, takbo. Sige, takbo mo lang, Maki. Okay, ready, chain. Pares to nga kay Chambi, kung marereso nila. Tara, Maki. Chain, up. Ready, 1. At ang ina mo? Nandun na pala? Wala na. Hindi ko na sinugal pala, eh. Pakara. Apak mid. Dali, 3, 2, 1, pasok. Bilang, pagalawin nyo. Pagalawin nyo lang, nandiyan kayo sa. Sundot lang tayo, boy. Tara, ready, 1. Up. Atras na, labas na. Labas na, boy. Huwag na yung magpapatay dyan. Apakil. 3, 2, 1, tara, pasok. 8. Dito lang, ha. 7, 6, 5. May mix tayo, bes. 4, CD. Tara ka, makro. Yan na yun, boy. Makro. Maipit kayo dyan, boy. Makro.
Makro ko. Ito sa taas, oh. Ito sa taas, boy, oh. Makro. Ito. Ready, slow. Up. Atras, after slow. Atras muna. Dito, go. Abangan mo. Ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Sige, dyan ka lang sa gitna. Ready, slow. Up. Sige, pintara mo lang, go. Ready, combo. Up. Pusatin to, eh. Ready, 1. Up. Ready. Chain. Up. Oh, di ba? Makro. Di ba busatin? Let's go. Makro, base. Makro. Okay, makro lang, base. Makro lang. Di ba, parta eh. Tara, makro. Else kaya, makro. Ito, chain up. Ready, 1 up. Ah, gago. Nagpa-pats, boy. Busin natin, pats. Tangina, wala tayong trip eh. Busin natin, pats. Normalin nyo, boy. Normalin nyo. Ina mo, ha. Diyan ka pa mag-AFK, ha. Ina mo. Elis lang dito, may sa remis tayo. Ayun, nakita nyo, ha. Emis muna. Wag mong madali. Nakatakas na sila, eh. Tara, baba. Baba na. Ready, slow. Kakanan yan. Ito, slow. Tulala, slow. Up. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Pabi nga si Cherry Boy. Ready, slow. Up. Ready, 1. Up. Makara, sige, okay lang yan. Okay na yan. Wait. Dito lang. Bakit? Nabihay mo sarili mo? Nabihay yung sarili. Tara, balik. Balik. Puta. Karawa. Tara, sundutin natin dito, bes. Tara, ready, slow. Tara, slow. Slow, up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Okay, I see after chain, ha. Atras na, ready, 1 up. Meron pa, oh. Tapalasan, ready. Atras na. Yan yun na, tira nyo na. Angat sa kanan, boy. Naka-emits na lang yung nandyan. Nice one. Nakapag tumigaw, boy, oh. +8. Reapers yan, no? Okay, dito lang, boss. Tara, papamid tayo, boy. Makro. Wait lang, patawarin ko lang, boy. Angat yan, eh. Angat yan, boy. Dito lang. Makro lang. Ready, chain. Up. Patay ka dyan, bis. Makro. Wag nyo haratin, boy. Pagalawin nyo. Tara. Ready, slow. Up. Atras. Takarap na, boy. Reported na, boy. Kabila tayo, pre. Kabila. May ipit tayo sa chaos, boy. Kabila. Dali. Makro lang. Pitin tayo, boy. Ito, chain up. Wag. Yan. Emis tayo, yan. Wag niyo pansinin, boy. Tara, makro ko. Yung makro ko, boy. Okay, dito lang, bes. Dito lang. Okay, dito lang. Okay, nasa R pa yung ano. Hindi, nasa mid na kayo, boy. Makro lang. Nasa mid na. Baba nga tayo, bes. Makro. Baba. Kanan pagbaba, bes, ah. Okay, dito lang. Nasa labas pa yung dalawa. Okay, dito lang. Tutok yung camera niya ba yun? Dito lang, bes. Wait lang, ah. Wala, ayaw pumasok, boy. Dito lang, ah. Tapos silip nga tayo, makro. Ready, slow. Wala. Balik sa baba. Okay, balik sa baba. Pag umabol, laban tayo. Dito, filter lang dito. Dito lang. Oh, marereso ko yata. Ni Nixie. Okay, dito, emis tayo.
Wait lang pa. Nag-PK na lang sa labo. Gago ba't dalawa CD ko? Ganun lang CD boy. Wala, wala. Asa ba, ipad mo? Kung nagsasaya kayo ng gold ah. Dali mo dito. Okay, ikot lang boy. Wala, hindi pumapasok eh. Ito lang ah. Ang ina mo, hindi pumapasok yung mga tanga. Tara. Ay, hindi. Tara. Tama na. Seven. Naglalaro ako na. 5. Dito lang ha. Dito lang muna. LS lang muna, boy. LS lang muna. 3. Tara. Portal na. Ready, slow. Play. Birador muna, ha. Slow. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Change. Up. Ready. 1. Up. Yummy. Atras. After 1. Atras muna. Labas na kayo, boy. Tawang ina mo. Doon na, boy. Buti nakalabas si Maki. Okay, labas na. Apak mid base. Apak lang kayo. Apak L ulit, boy. U-turn kami, Maki. Oo, bago hindi ko nakikita, base. Apak lang kayo, ah. Apak lang kayo, ah. Okay, apak lang. Okay, apak, harap. Apak mid. Dali. 3, 2, 1, tara, pasok. 8, 7, 6. Dito lang, ah. 5, 4, 3, 2, ready, combo. Up, labas after combo ah. Ready, 1. Labas na. Okay, nakakuha tayo doon. Apakar, base. Apakil. Dali, 3, 2, 1, tara, pasok. Okay, ganun na lang natin, boy. Tara, macro. Galaw na muna tayo, base. Galaw na muna tayo. Kaliwa. Sa kaliwa. Nag-aabulan sila, boys. Macro. Dito lang, sa taas lang, base. Taas lang, tara, papaar tayo, boy. Lista kayo, tara, papaar tayo, boy. Tagos, shortcut. Okay. Diretso lang, boy. Dami kills ng plus 9, no? Adets. Dami nga yan, Dets, boy. Lamang si mga... Gaya natin Rapers, ha? Pati yung Nimrod. Ang hirap sugal, boy. Laking bawas. Pag napagalangan na lang, boy. Tara, 3, 2, tara, baba tayo. Ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, change. Up. Ito yung RNY, yung IC after chain, ready, slow. Up sa likod. Ready, 1 up. Macro na. Ubus na. Macro, baba. Kaliwa, kanan sa taas, boy. Kanan sa taas. Kaya nalilungon pa ako. Wait lang. Puta, medyo nakisama yung internet ni Kois, ah. Dito lang, bes, ah. Dito lang. Di ka naibad, ah. Dito lang. Chill lang muna tayo. Dito lang tayo. Dito lang. Tara, silip nga tayo, portal base. Tara, 3 to, tara, baba, ready, slow. Wala. Baba tayo, base. Baba tayo. Okay, macro ko, base. Macro lang. Dito lang, ah. LS na muna kayo dito, boy. Ayaw pumasok ng dalawa, boy. Laban na ng mga tanga mag-PK sa labas, eh. Tara nga, macro ka, pre. Macro ka. Tuntunin natin mid, pre. Tara, angat tayo sa mid. Angat tayo doon. Angat tayo. Ito, ready. Op! Madami. Nakaharap na, boy. Madami. Huwag nyo na silipin ng gusto, boy. Dito lang, sa baba. Wala sa baba. Okay. Dito lang. Tara, 3, 2, 1, tara, macro. Macro. Ready. Chain. Up. Ready, 1. Wag na. Balik na. Kaliwa sa taas, boy. Kaliwa sa taas. Sige, laban natin to. Ready, combo. Up. Tara, Maki. Ready, 1. Up. Ready. Chain. Up. Wala na, dad. Labas mo na sa akin. Ay, ipit tayo, boy.
Abutan eh, no? Apakar bes, apakar. Okay, makakalabas ka, dad. Yeah, apakar tayo. Sige, portal lang tayo. 3, 2, 1, tara, pasok. 8, 7, sige, tapalan lang. 6, 5, 4, 3, 2, ready, combo. Up, ready, 1. Up, utang ina mo, na-chamban, boy. Sige, laban nyo, dad. Sige, singka ka nila. Naubos naman eh. Sige, labas mo na, boy. Labas mo na, nabi na tayo. Ano, akin, gago, makin. Nakalibang ka yata sa akin. Apakar. 3, 2, 1, tara, pasok. Okay, pasok, dad. Okay, miss tayo, miss. Makro. Kanan sa taas. Makro lang. Tingin ko wala nang BBA dito sa Nimrod, boy. Kaya bangga. Testing nga natin sa bangga, boy. Wait lang, pre. Testing natin sa Nimrod, ah. Patatawarin ko lang, pre, ah. Wait lang, ah. LS lang kayo, boy. Tara. Tagos tayo, boy, ah. Tara, 3 ito. Tagos tayo. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Takbo na, boy. Kulang na kasing nyo, boy. Isa pa. Ready. Combo. Up. Okay, takbo na. Pumagos kayo, bugok. Pulang ka kasi bugok. Apakela. Pumasok nga, base. Tara, 3, 2, 1, tara, pasok. Hindi nakuha ni dad, base. Kay bugok pumasok yung Taiji. Boss, magsalita kayo, bes, pag kulang buffs nyo, boy, para maano natin. Para kompleto lahat tayo, boy. Sayang yung Eva. Mag-chat kayo, boy, kahit macro lang. Pag kulang buffs nyo. Okay, dito lang, bes. Dito lang. Buntotan na lang natin, boy. Buntot na lang. Tingin ko. Hindi na babangga. Pasis daw, boy. Boss, di mo nababasa ko, es. Pasis mo daw, boy. May CS ka na eh. Wait lang, boy. Emis tayo, bes. Tara, 3, 2, tara, silip tayo, boy. Portal. Ito, ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Atras na. Balik na agad, boy. Takbo na, nangabot sila, boy. Takbo, kabila, boy. Takbo tayo, par. Okay, takbo tayo, par. Apa kayo, Arbes. Revive na, gok. Okay, dito lang. Tara dito, Maki. Tara, ready. Chain up. Ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Slow. Up. Okay, takbo, Maki. Gago. Paray mo. Madali pa tayo nun. Hindi nila naubos ka agad. Sayang. Pakila. Pakil. Dali. 3, 2, 1, tara, pasok. Gago na, matay siya yung base. Backpoint, gok. Backpoint ka, gago. Tarin na mo. Takbo na, boy. Takbo na, gok. Takbo na lang, gok. Makro. Ito lang pumasok na yun, boy. Epis lang. Dito lang, habol ka dito, gok. Okay, dito lang muna, boy. Nasa RKS. May miss pa tayo isa. Dali, nagpapamid yung ano, boy. Tara, pamid tayo, boy. Okay, pamid tayo. Wait lang, pre, ha. Dito lang muna. Baka maipit ulit, eh. Wait lang, ha. Tatawid kayo, eh. Wait lang. Dito lang. Balik. Tang ina mo, tayo inahabol. Sige, yaman na si Koes, boy. Ay, kliban lang kayo kay Koes, eh. Takayo commander dyan, eh. Habol siya sa party ng Archer. Oh, dito lang. Miss tayo, boy. Tara, ipitin natin, boy. Tara. Ready, slow. Kababa na. Dito lang. Huwag niyo habulin muna, boy. LS muna kayo. Dito lang. Huwag niyo habulin, boy. Ayun, naunahan tayo. Tara, parang nga tayo, boy.
Para nga tayo. Ay, pail. Sorry, pail. Okay, dito lang. LS mo na, boy. Tingin tayo sa portal, ha. Si 3 ito, nababa tayo. Pasok kayo, guys. Dito, guys. Compress, miss mo, guys. Wala. Tara. Galaw tayo, boy. Makro. Kanang sa taas. Okay, dito lang muna, boy. Dito lang muna. Nasa mid yung chaos, boy. Ready kayo, bis, ha? Dito lang. Wait lang, pre. Wait lang. Tara, 3, 2, 1, tara, baba. Portal, ha. Portal, ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, take. Up. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, slow. Balik na. Wag na. Makro. Kaliwa sa taas, balik. Kaliwa sa taas. Dito lang. Garti ka, Nick, ha? Yung may marereso ka, bes. Nagpo-portal gaming lang naman yung main natin, eh. Okay, dito lang, bes. Tara, baba tayo. Ready, slow, ha? 3, 2, tara, baba. Ready, slow. Portal muna. Wala na. Balik. Papunta kay S-Boy. Balik. Dito lang muna, boy. Dito lang muna. Nasa kaliwa natin yung chaos. Wait lang, ha? Ano, file chaos, ya. Tara, parang nga tayo, boy. Iban nga tayo, boy. Kabila. Up, dito lang. Wag lumabas chaos, boy. Tara. Balik. Pamit tayo, boy. Makro. Dito lang. Ayun, kita niya yan, ha. Tutulak yan, boy, ha. Sundot natin ang isa. Okay, dito lang, boy. Dito lang. Makro. Tara, balik. Ready. 1. Up. Atras after 1, ha. Atras. Okay, atras. Wait lang, boy. Dito lang. Ito lang, babalik tayo, pre, ha. 3, 2, tara, balik tayo. Miss ka isa, bes. Guys, wala. Wala. Wait lang. Dito lang. Miss mo na tayo. Okay, pitik mo ko, eh. Sabay tayo. Okay, makro lang. Makro, kabila tayo, boy. Makro. Silip ka tayo, portal, bes. Atras ka agad, ha. Ready, slow. Balik. Huwag niyo silipin, boy. Balik. Bulin tayo niyan, eh. Makro. Bulin kayo niyan, bis. To, ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Kamutin na mo sa akin. Naiipit. Gago. Gandang pala pumasak yung ano. Akin, bis. Apakar. Apakil. Samid nga, be. Samid. 3, 2, 1. Tara, pasok mo. Okay, 8. 7. Taguan niyo sila, boy. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Change. Up. Okay. 7. 6. Makro. Taguan niyo, boy. 4. 3. 2. 1. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, change. Up. Labas na, boy. Labas na. Huwag niyo masyado ubusin, base. Labas na. Apakar. 3, 2, 1, pasok. Miss boy, tara, banti tayo. Kanan sa taas, ha. Okay, kanan sa taas, boy. Okay, dito lang, boy. Gago, pula yung F ko. Bumabalik-balik. Kaya, okay. Dito lang. Hindi pumapasok yung box ko, gago.
Naglalag boy. Nasa katabi niyo ako? Hindi rin kayo Hindi, gumala. nasa hagdan ka, nakatayo. Di siya to. Rekan mo na, bes. Rekan mo na. Tara, makatayo. Tara lang. Yun tayo. Makarama. Combo lang tayo, combo balik lang tayo. Wait lang, boy. Tara, 3, 2, 1, tara, sir tayo, bre. Tara, makakara. Gilid lang, Ito, ready, combo. Up. Atras, Atras. Tara, klaseng boy, tara, kaya yata to. Tara. Wag, ina mo na, andun yung Reapers, gago, pumakot. Angat lang. Sabi mo dahil pag nandiyan ka na. Para sila plating. Tara, baba tayo boy ah. Wait lang. 3, 2, tara, baba tayo. Up, dito lang muna. Harap yan boy. Makro lang. Ito yung chaos oh. Tara, yung chaos. Ready combo. Up, tarpol na lang ako bes ah. Gago sa akin pa rin bagsak. Yung Starfall arrow lang ginawa ko dun ah. Sinakra lang ba? Wala kalaban. Nandiyan na dad? Lang. Sali. Tara, Yes. pasok kail. Sige. Pasok kail. Ay. Kaya emit ka, bes. Ayusin ko lang live ko. Sige, kaya emit. Tara, takbo tayo. Takbo muna, bes. May iwan ka dyan. Kaya na. Ipit ka dyan, boy. Dito lang, pre. Hindi na pumasok ng burat, ah. Nandito ka na ba? Tara, Ako dyan. sit tayo, baba tayo. Pa-GH, boy. Pa-GH. Nawala yung burat, eh. Mga karaw. Wala. Clear. Tang ina mo, nagpipike yung mga burat sa labas tsaka beradorong puta. Tang ina, matindi samahan ng loob ng dalawa, no? Tang ina, matindi talaga, no? Pag nagpapatangahan sila. Ayaw kasi pumayag ng burat na mas tanga yung berador. Ayaw din pumayag ng berador. Karabay. Wait lang. Tara, still tayo sa taas, boy. Let's go, 3, 2, atrangat. Angat. Ready. Slow. Up. Ready. Atras. Ready. Combo. Up. Ready. Shake. Up. Atras na. Takbo na, Maki. Takbo mo lang. Pwede pa tayo pumalag, ha. Ready. Slow. Ready. Combo. Up. To. Tong. Ina na ito. Atras. Labas, Maki. Tong. Hindi mo pumasok sa akin. Kawawa. Tang ina dun. Pakila. Ayan, papasok na yung mga gago. 3, 2, tara, pasok na yun, tapos na PK. Okay, emit boy ah. Emit siya. Tara, makaro. Galaw na boy, wag na kayo magpaiwan dyan, please. Dito tayo mag-bab. Makaro. Papasok na tong ano boy, mga tanga. Buti nakalabas si Maki doon. Tara, papar tayo boy ah. Papar tayo. Hindi na nagdagan yung kill di Maki, gago, hirap. Hindi pa pasok kalaban natin. Yung mga burat. PR lang. Sinasindan kasi nila. Tara, baba tayo. Ito, ready chain. Up. Inom. Wala. Dito lang. Makro ka lang. Ito, ready, 1 up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Okay, IC boy, isa pa, ready. Atras, balik pa portal boy, isa pa, ready, 1 up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Labas na kayo, diskarte kayo boy, makatakas. Takas kayo. Gagawag dyan.
Papatay sa depota. Naipit ko, bay. Kaya nakalabas si Maki. Saka Maki. Taas ako. Sige lang. Wait lang, ha. Pakara. 3, 2, 1, pasok. Pasok. Balik ka dito, Maki. 7. 6. Sige, kung may emis, tatakbo tayo, ha. Emis kayo, bay. Takbo tayo. Tang ina mo, napili pa ako. Pabalas naman, eh. Makarasundan natin, bay. Nabiiyak ako, bis, ha. Pero balik lang natin to, boy. Burat, makro pamit tayo, bis. May emit ka na, Maki? Tara. Mahabol kasi nila, boy. Hindi nila talaga mag-hit. Pota. Tara, sundo tayo, boy. Tara, ready, slow. Up. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, change. Up. Ito po, sa portal, oh. Ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Ito, oh, chain. Huwag na. May case na. May case na. Okay, dito lang. Emis mo, bes. Emis mo. Tang ina mo, nandito. Takbo mo, Maki. Sige, hindi ka naman nakabi. Sige, takbo mo. Takbo niya. Ipit. Hanggang pala pumasok, man. Lapakil. Papatay ka sa depota, Maki. Kung kaya. Patay ka? Ha. Lapakil. Tara, 3, 2, 1, tara, pasok. Labas. Kukuyogi kayo yan. Lapakil, boy. Lalabas din yan sila, eh. Lapakil. Lapakil, 3, 2, 1, tara, pasok. 8, 7, 6, 5. Tara, takbo tayo, boy. Takbo tayo. Makro. Hinto kayo, boy. Naglag ako. Sige, dito lang. Naglag lahat, boy. Sige, dito lang, ha. Wait lang, ha. Sige, box mo na lahat. Paisig ka kay Koes, boy. Sige, dito lang, ha. Dito lang. Tangin ng Nerod. Nakahabol ng Nerod. I-relic tayo dito, bes. May klaseng dito, boy. Pamit tayo. Tawid lang. Sige, takbo kayo, bes. Takbo mo. Makakaikot kayo, pre. Okay, dito lang. Hindi naman nahabol yan. Tara, sundutin nga natin doon. Tara. Ready, slow. Wag. Nakarap, boy. Nakarap. Tara, pamit tayo, boy. Portal. Ito, ready, chain. Up. Makro. Balik na. Ulto pa si Kobe. Makro, hindi kayo makatawid. Ito ba kayo? Dito lang. Tagusan nyo, boy. Hindi naman kayo naka-BA, eh. Wala, nakalagpas sa inyo. Nakalagpas yan. Dito, nakalagpas yan, Nakalagpas si, Dito lang. Tara, takbo. Wait lang. Ito, ready, chain. Wala. Naglalag si Dad, base. Tara, para tayo, boy. Wag na, may pilit yan. Dito lang, box kayo, boy. Let's go, boy. Dali, tutulak natin to, ha. Dali, wait lang. 3, 2, 1, tara, baba na. Baba, ready, slow. Up. Ready, chain. Up. Ready, combo. Up.
Ready. 1. Up. Ready. Low. Sa likod. Low. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Makro. Labas na boy. Nakabitay lahat boy. Labas na. Labas na. Tang ina mo. Ang lag. Di makalabas. Pakil. Dali. Naglalag. Gago. 3, 2, 1. Tara, pasok. Okay, tara. Angat sa kaliwa boy. Angat sa kaliwa. Dito lang pre ha. Andyan Nimrod boy. Buntutan natin this. Okay, pagalawin ko lang. Makro, papamid tayo boy. Makro. Wala, bumitaw boy. Makro. Ito, ready, slow up. Ready, atras. Tira balik lang boy. Ready, 1 up. Ready, chain. Up. Ready, combo. Atras. Chaos boy. Tawid kabila boy. Naka-mix na lang boy. Ang may pesa. Okay, tawid. Bakura mo nga. Gok. Bakura mo. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Okay, icy boy. Gago, namatay si baby. Isa pa, ready, combo. Up. Ready. Makro para iso ako niyang biso. Resin. Tara. Sorry. Naka-BA ako. Hindi, okay lang sana. Ganda sana cancel mo din, boss. Kaso naka-up yung mga animal. Tara, makro boy. Para tayo. Puro naka-up yung mga gago. Hindi, makro. Okay, compress lang dito, bes. Compress lang. Okay, compress. Tara. Dikit. Dali. Tara. Emit tayo. Tara, suntin na ng portal. Tara. Berador muna to, ha. Ready, slow. Up. Atras after slow, ha. Atras, ready, combo. Up. Atras after combo. Ready, chain. Up. Atras na. Takbo muna, Maki. Takbo muna. Inabot pa rin yun. Okay, takbo mo lang. Mag-L ka. Sige, apak-L. Apak-L. Wait lang, ha. Up ba yung mix natin, bes? Wait lang, wag muna. Lumabas eh. Wait lang, Diyan lang yung isang FS boy. Sama mo lang siya, bes. Sige lang, dito lang. Sa labas lang tayo. Apakar. Balik ka lang, Apakar. 3, 2, 1, tara, pasok, R. Okay, emit mo ko, ha. Takbo muna. Salubungan, boy. Map. Kanan sa taas. Kanan sa taas. Sige, babs muna dito, bes. Okay, dito lang. Tara, pap. Wait lang. Clashing pa sa L. Dito lang muna, boy. Dito lang muna, bes. Dito lang muna. Bye. Dalawa to, pre, ha. Dalawa to. Tara, 3, 2, 1, tara, baba. Berador una dyan, ha. Ready, slow. Slow, up. Ready, combo. Up. Atras after combo, ha. Ready, 1. Up. Atras after 1. Atras pa. Ready. Balik, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Putang ina mo, pumasok. Okay, labas na. Tong, anong buenos na. Saka, Nix. Sali ka dito, Nix. Apak. Apak mid. Ano? Hindi nakabiya ako, base. Kaya nasa likod ako. Easy, testing natin. Tara, 3. Wait lang. 3, tara, pasok. 7. 6. Labas tayo. Pakarbay, labas tayo. Labas.
Tara, 3, 2, 1, tara, pasok R. Miss boy. Tara. Makababa na yun, boy. Nakagalaw na yun eh. Gitna lang ha, gitnang slide lang, gitnang slide lang, boy. Gitnang slide lang, kalate lang, wala tayong box. Sa baba na yun. Tara, 3, 2, 1, tara, baba. Wala. Naban na, boy. Makara lang, sige lang. Makara lang. Dito lang ha, LS ko na kayo, boy. Ayaw nila mag-unli yan. Tara, angat. Angat. Ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready. Yan. Up. Wag na. Papunta kayo sa boy. Papunta na kayo sa bal. Baba tayo, boy. Baba tayo. Pinag-sing please. Makara. Dito lang, best ha. Dito lang. May meet tayo. Kaya, 3, ito, drama ko. Rapers na sa taas, boy, ha. Dito lang ha, sa, ano lang, macro lang, ito. Ready. Slow, up. Atras, slow, ha. Atras na. Angat. Mabagal talaga si Koes. Nadadamay kay Koes. Macro. Patay na lang FS natin, guys. Lungkad, oh. Dito lang, ha. Wala na yun, boy. Abulin tayo yan, boy. Huwag ka nang sumunod sa abante ko kung alam mabagal ka makabalik. Apa kayong ano, boy? Apa kayong... Wait lang. Dito lang tayo. Okay, dito lang. Apa kayo, R? Tara, 3, 2, 1, tara, pasok kayo, R. PMS po isa sa inyo. Okay, sino may MS sa inyo, boy? Pikit na. Bante kayo dito. Paano sa taas? Napitik kami, Emits. Wait lang, boy, Nawala na sa radar. Tara, pamid nga tayo, boy. Sino nga tayo pamid? May klaseng. Wait lang. Kabila tayo, bes. Kabila tayo. Babanggay ng main yan. Kabila tayo, dito lang. Okay, LS. May MS kayo, boy. So, ready, chain up. Ready, combo. Atras muna. Ready, combo. Wag. Ayun na, combo. Up. Ready. Atras, chain up. Boy. Ready, one up. Dito lang. Bida yan. Makara. Dito lang. Makara lang. Papar tayo, pre. Bayani, boy, si Boss Rick. Kala mo kaya niya lahat, no? Dito lang. Dito lang muna, pre. R sila eh. Tara, balik tayo, mid-buy. Hintay natin si Maki. Ano, dad? Nasa likod si Maki. Tara, tawid. Wait lang, hintay natin si Maki, bis. Nasa likod. Tara. Ito, ready. Chain up. Ready, combo. Up. Ready, run. Up. Sino naka-BA? Ba't tumatagos? Ready, chain. Ready, slow up. Ready. Makakaraw kabila, chain up. Makakaraw, dito lang. Ayun pa yung FS, oh. Dito lang, wag na. Makakaraw. Okay, dito lang. Wala na sa patingin ko yung burot, ah. Tara makakaraw. Tawid tayo. Tawid tayo. Okay, kabila tayo, pre. Wala na yung burot sa labas, eh.
Hindi ko alam nasan eh. Ayun, tara baba. Baba na. Baba na. Nasa baba yata eh. Ready, slow. Kanan, slow, up. Ready, one up. Ready, chain, up. Ready, combo, up. Tabi ako, base. Kasi cherry. Naka-eba rin yan. Ito lang, wait lang ah. 7 minutes na lang pala. Tara, balik tayo, guys. Balik tayo. Up. Makarama. File. Ito, chain up. Atras. Makro. Angat. Makro, ikot. Gago tayo. Habulin, boy. Takbo nyo. Sige, pasal natin, boy. Sige, pasal natin. Sige, pasal natin, boy. Takbo nyo. Gago. MH ha, naka-MH, boy. Naka-MH ha. Naka-MH, boy. Sa LS kayo. Tara. Naka-MH, boy. Tara. Takbo lang, Maki. Takbo lang. Pasal natin, boy. Sige. Tara, Makro, boy. Makro. Baba tayo, boy. Baba. Ikot tayo. Ikot. Tangina nyo, babaliw kayo. Puta. Ay, ina mo. Nasa na, inaabot yung mga FPS natin. Ay, tara, Makro. Tara, sundutin natin, Maki. Ready, slow. Apa kayo, Ella? Ready, slow. Wala lumabas, boy. Apa kayo? Pasok kayo, El. Gago, lumabas yung chaos. Inaabol tayo, gago. Banti kayo dito sa amin, bis. Huwag kayo mag-pull buffs dyan, boy. Ano lang, takbo ka agad. MX ka sa inyo, bis. MX kami. Tara, 3 turn na ba tayo? Baba tayo. Kaliwa tayo, plan. Kaliwa tayo. Makro. Dito lang, boy. Dito lang. Gabulan sila sa labas, ha. Makro. Wala na, patay na. Nandiyan chaos, boy. Patay na. Okay, dito lang, bes. Okay. Tara, balik tayo. Makro. Ito, red slow up. Okay. Pabol ulit tayo, boy. Pabol tayo. Sige, habol kayo. Dito, LS tayo, boy. Tara, balikan natin, bes, ha. Tara, 3, tara, balik tayo. Balikan natin. Tara, ito, chain. Up. Ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, slow. Chain, up. Ready. Ay, siya pa. Ready, combo. Up. Okay, dito sila, miss. Dito lang. Makarang. Kanan. Angat mo na. Bulit tayo niyan, tanga yan eh. Ayan o, ready, chain. Tara, ready, slow. Tara, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Tras, makro. Ready, one up. Ready. Makro. STG nandito. Ready, chain. Up. Makro. Doremi, boy. Makro. Nervyoso si Ko isang puta. Dadalawang chaos eh. Makro. Kabila tayo, bis. Kabila tayo. Sayang yung SPG, boy. Dito lang. Dito lang. Naka-BA na kayo lahat, bes. Hindi naman kayo, no? Sakten. Wait lang, ha. May chaos dyan, boy. May chaos dyan. Makro lang. Emis mo na. Ina mo na. Diyan palamin. May chaos dyan, ha. Emis tayo, bes, ha. Pakabila tayo. Stig, boy. Tutukan yung stig po. Yung sila nyo. Nice one. Makro, boy.
Makro. Yung macro boy, hindi to burat. Okay, wait lang walang bababa boy, walang bababa para di bumalik. Sa portal burat, tsaka yung stig. Wait lang Wait lang, papasukin nyo muna boy, wag nyo muna atakin boy. Wait lang, kalma lang. Kalma lang. Tara, 3, 2, 1, tara baba. Baba, pa-portal, ready, one up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. IC boy, IC, isa pa, ready, one up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Makro. Angat. Tangina mo, lumabas yung stick beast. Dito lang. Tara, silip nga tayo, boy. Tara. Ready, slow. Wala. Maganda yan sa mid, boy, macro. Macro. Hindi macro, boy. Dito lang. Yaman sila, kayo. Kabi pa tayo. Wait lang. Ang ina mo sa pumasok yung burat. Wait lang. Okay, sausaw tayo dito, pre, ha. Wait lang, haalian nila, boy, ha. Wait lang, nasa macro ka, boy. Macro. Ay, di, dito. Wag. Tama lang pwesto natin sa araw pala kung asa papers. Okay, dito lang. Wait lang, boy. Maipit tayo, eh. Tag ko lang, reapers. Tara, 3, 2, 1, tara. Macro, ready, slow up. Ready, chain. Up. Ready, 1. Macro, baba. Ito, ready, combo. Up. Angat muna. Okay, 30 seconds pa yun, boy. Teka lang mag-clashing, boy. Okay, miss tayo. Okay, wait lang. Dito lang. Balik, macro, tago, boy. Hindi makakin na naman. Ready. Combo. Macro, takbo nyo muna, boy. Marami umabol, base. Dito tayo, filter tayo dito, base. Filter tayo pag umabol. Palag natin to. Tara, balik. Wala na. Ready, slow. Putang ina mo, sayang. Hindi pala habol ng gusto yun. Okay lang yan.